Os da chi eich bryd ar ennill y cystadleuaeth yma, neu roi tro arni, wel mae gan yn beirniad doeth a dawnus ni chydig o gyngor ar eich cyfer chi. Byddwn i'n dweutho chi, os ydych chi'n mynd i gystadlu blwyddyn nesaf, ysgrifennwch gan fyddech chi'n talu arian amdani nawr. Ynghyngor i unrhyw sy'n cystadlu yw bod chi'n sgwennu i fi yn hunan geiriau da, syniad gwreiddiol. Meddwl ychydig bach yn bellach na'r pethau norm fel cyneuon cariad. Serch, beth yw serch? Cyneuon just am Gymru. Ond ni sy'n caru Cymru. Sgwennwch o'r galon. A dwi'n teimlo. Peidiwch a bod yn ofn meddwl bod o ddim yn mynd i apelio i bobl. Os di o'n apelio i chi, os di o'n canu cloch yn eich calon chi, ewch amdano fo. Pidwch sgrennu mwyn plesio canu Gymru. Sgrifennwch mwyn eich hunan. Sgwennwch gan. A os yw'r gan yn ddigon da, mi'n eithi lwyddo. Achos mae rai o'n siŵr yn sgwennu, canu Gymru, mae eisiau hwn, mae eisiau... Na gyna beth sy'n bwysig. Os gewch chi syniad cryf, geiriau cryf a tôn, mae bo'n o lwyddo. Da ni'n edrych am rhywbeth unigryw sydd efo llais unigryw. Fi di blin o lan yn aros nawr amdana ti. Plis, bydwch a sgwennu intros 5 munud. Dewch mewn i'r gan yn syth. Mae'r gwrandawiad cynta yna yn bwysig iawn a ti lli switcho'n off yn gloi. Canu Gymru yw e. Mae angen geiriau. Mae pobl yn mynd i gofio sy'n mynd i feddwl rhywbeth i bawb. Cyfansoddwr o gan fuddugol Mr Dewi Morris o Dreboth, Abertawe. Dwi wedi bod yn gysylltiedig canu Gymru ers, wel, nes i ennill. Nwy yn en oedd hi, ond nwy yn Leri Llwyd yn ei chanu ddi'n wych. Mae di roi hyder i fi, mi ddim gael ei Gymru, allai sgwennu, allai sgwennu cyneuon. Yn ôl ar stryd mae'na dyn hi'n dau. 11 mlynedd yn ôl bellach, oedd canu Gymru yn agor y drws i fi. Hwna oedd y cyfle gyntaf i fi i ddod ar S4C a cael y siawns i ganu'n fyw o flaen gynulleidfa enfawr fel yna. Dwi'n mor ddiolchgar i'r rhaglen oherwydd hynny nath agor gymaint o drysau i fi. A bydd o hyd efo lle pwysig yn ynghalon ni.